Pamiarsa, Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo ngrauhin Darma Santi Polri warsa 2023. Kapolri maosang akéh pisan daging tetuek ring ajahan agama Hindu sané prasida dados tetaulad majeng krama. Kapolri ngaptiang Polri sida dados pamungkah pangupaya inucap. Kapolri taler ngaptiang ring parikrama Darma Santi wénten kamargiang lomba ngwacén sloka ring internal Polri. Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo ngrauhin acara Darma Santi Polri warsa 2023 sané kalaksanayang ring Gedung PT IKA Jakarta tanggal 17 Mei warsa 2023. Munggah ring sambrama wecana dané, Kapolri maosang yéning pamargi inucap wantah pamargi pinih kapertama dané rauh ring acara Darma Santi. Dané taler ulangun pisan nyaksiang. Kapolri ngwedarang akéh pisan daging ajahan agama Hindu sané sida kadadosang tetulad majeng krama. Ring sajeroning ngraksa toleransi, Kapolri ngaptiang mangdané Polri sida dados pelopor antuk nelebang daging tetuek inucap. Manut dané, kabuatang pisan yéning samian angga sida ngraksa toleransi napi malih ring tengahing aab jagat sakadi mangkin, inggian sampun ngranjing sané kabaos tahun politik. Ring galah inucap, Kapolri ngaptiang mangda ring galah pungkuran Darma Santi sida sayan raja kamargiang saha kawewehin antuk lomba ngwacén sloka. Saya kira ini juga menjadi sesuatu yang terus kita kembangkan. Jadi kalau di Islam itu ada MTQ, saya minta untuk teman-teman yang beragama Hindu, khususnya dari Polri, untuk pembacaan sloka ini dilombakan. Sehingga kemudian kita melihat bahwa banyak sekali nilai-nilai yang ada di ajaran-ajaran agama, khususnya Hindu, yang tentunya bisa kita angkat, dan saya harapkan Polri juga menjadi salah satu pelopor untuk kemudian membesarkan ini di tingkat nasional dan ini menjadi praktek seperti yang tadi disampaikan oleh Bapak Wisnu Tenaya, menjaga nilai-nilai toleransi, dan ini tentunya sangat baik untuk negara kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Darma Santi Polri warsa 2023 wantah pinaka édan Rahina Suci Nyepi, warsa Saka anyar 1305. Acara inucap taler polih sokongan saking Polda Metro miwah Mabes Polri. Malarapan pamargi Darma Santi Polri inucap, kaptiang sida nincapang gegiras manyama braya miwah ring internal kepolisian tur pantaraning umat. Panyarengan umat Hindu taler dahat kabuatang ring sajeroning ngemit karumaketan ring negara puniki. Dengan kebersamaan, rasa persatuan ini mudah-mudahan kita bisa selalu junjung tinggi, bisa kita selalu bersama-sama dalam membawa nama Bali pada khususnya, membawa nama Polri pada umumnya. Kita harus selalu bersatu di mana pun kita melaksanakan tugas, melaksanakan kegiatan-kegiatan di lapangan, harus selalu berdasarkan dengan Tri Kaya Parisuda, dengan Tri Hita Karana. Hal itu tidak bisa kita lepaskan sebagai makhluk Tuhan yang harus kita saling menghargai. Hindu itu menyumbang terhadap kerukunan dan kebahagiaan dan kedamaian negara. Mudah-mudahan nilai-nilai Hindu ini bisa membangun Indonesia dari sisi kenegaraan, dari sisi agama, sehingga kita, umat Hindu di seluruh Indonesia, agar senantiasa meminimalisir konflik-konflik yang ada di dalam internal kita dan juga eksternal kita. Asapunika taler Ketua Pengurus Harian PHDI Pusat Wisnu Bawatenaya maosang, Darma Santi pinaka galah sané becik antuk muled sarira. Dané taler nyarengang samian umat Hindu mangdané setata ngembel daging ajahan agama saha katelebang ring kahuripan berbangsa dan bernegara. Baik di Polri, di TNI, dan kita semua. Seperti beberapa hari yang lalu kita juga lakukan secara nasional, di mana pesan-pesan Pak Presiden, pesan-pesan Pak Kapolri tadi, mari kita aplikasikan di lapangan, apalagi tahun inilah tahun-tahun politik, sehingga kita punya sikap yang benar untuk menerjemahkan dharma agama kita untuk mensukseskan kewajiban kita dari dharma negara. Dharma Santi Polri warsane mangkin taler karauhin olih tokoh agama Hindu miwah samian personil Polri sane maagama Hindu. Wenten tigang diri anggota Polri, inggih punika Kombes Gusde Wardana, Iptu Wayan Kantun, Ipda Ketut Jojo, miwah Aiptu CM Gede Pastika, sane nrima tali asih sane kasuksrahang langsung olih Kapolri Sigit Prabowo antuk pangabdian dados polisi sane sampun berkarya ring organisasi tingkat nasional miwah giat sosial pawangunan pura. Juli Suwarta miwah Ketut Sumardiasa nguningayang.